Šukar dive sarinenge. Adive angla tumende siem pana jekh videoja, kova mutavela baš standardimi romani čhib, thaj akava video si o šovto rindoa, thaj amen ka teljara popale te kera tumenge video, vaš te sikljon vi tumen standardimi romani čhib. Tumen so na dikhlen o video, odola anglune pandž, šaj te dikhen vi olen, soske olen bi džandoj naj nakhena ande te sikljon. Pana bi teljardo ano programi, ma bistren te keren akava so dikhen, thaj te mangen te den piko e romani paske, soske tumen kana kerena subscribe, thaj share, napal putarena o erzi, tumen pomuškarena hem amenge, hem tumenge. Adisuni tema sikljova standardimi romani čhib, šovto sikljovipe, pronomja, sarnavna, akava si jekh kotor, soske akava video kerava ano duj kotora, soske si but lugo, odoleske akava si o jekhto kotor. Pronomja, sarnavna. Vi akava so ka sikljoven, ka sikljoven kotar o Roma thaj romani čhib, kotar akaja pustik, thaj sa e gramatika so sikava tumenge, si ano akaja pustik koja štampisali anglo 107 berša. O pronomja si purmindune alava kola purminena vaj astarena e substantivenge navnenge thaj e adjektivenge thana. Te mangem harne te muthava, ede avar šaj te phena so o alava kola purminena jekh javer alav akharjona pronomja. O alav pronomi si latinikano thaj akava anav bi pi romani čhib akharjola sarnavni, vaš navni. Amen ko naklipe ka hramina o anav pronomi, vaš te džanjol odova internacionalno anav. Sar so vakariem po upre, o pronomja astarena e navnenge thaj adjektivenge thana, thaj odoleske vi šaj te ulava olen ano duj grupe. Jekh navnune pronomja, thaj o dujto adjektivune pronomja. Navnune pronomja si pronomja kola purminena e navnenge thana, thaj si korkorune alava ani vakarin kola kerena e subjektesko vaj objekteski funkcija. Navnune pronomja kotar olengi funkcija šaj te ulavjon ano personalne navnune pronomja, duj, iranutne personalne navnune pronomja, thaj trin, kotar personalne navnune pronomja. Akala dujto pronomja si jekh vaš sa džene, thaj purmiona ko kasusi, numaj akala pronomja na therena e subjekteske thana, thaj na therena o kasusi nominativ. Na personalune navnune pronomja, akala pronomja sar haljol pe vi kotar anav, na muthavena e dženo ko jeri, soske si jekh vaš solduj jerja, thaj vaš solduj ginde. Personalune navnune pronomja. Asavke pronomja therena sar mušikano agjaar vi džuvlikano jeri, thaj therena gindo sar jekhipe agjaar vi butipe. Personalune navnune pronomja si me, jekhto dženo jekhipe, tu vaj tumen, dujto dženo jekhipe, ov, trinto dženo jekhipe, mušikano jeri, oj, trinto dženo džuvlikano jeri, amen, jekhto dženo butipa, tumen, dujto dženo butipa, ol, trinto dženo butipa, sar mušikano agjaar vi džuvlikano jeri. Akava dikhjola agjaar. Jekhipe, me, tu, ov, oj, butipe, amen, tumen, ol. Akava šaj te muthava vi agjaar ki tabela. Jekh, angluno dženo, me, ko jekhipe, dujto dženo tu, trinto dženo ov, oj, a ko butipe si, angluno dženo me, amen, dujto dženo tumen, trinto dženo ol. Ano disave dijalekte o personaluno navnuno pronomje vaš trinto dženo, ov, oj, ol, šunjona sar vov, voj, thaj von. Akava šaj te muthava agjaar. Ov si sar vov, oj si sar voj, ol si sar von. Pobule vaš soske lelilo o personaluno navnuno pronomni vaš trinto dženo ano standarduno hramipe sar ov, oj, ol, šaj te drabaren ani pustik Romani gramatika. Vaš te haljon pe pošukar o personalune pronomja, maj anglal ka muthava akava disave misalenca kola šaj te dikhjon pe ano jekh tikno vakaripe maškar manuša. Me pindžardiljum jekhe sikavnea kolesko anav si Romjan. Pindžare tu ole? O Romjan šaj thaj me gelem ano gav e siklenca. Amen čhivem pe love vaš benzini vaš te nakha e vrdaja. Ov mangla te paldol e vrda, numaj o sikle mangle me te paldav. Kana reslem ano gav, ol mangle te phiren o gav. Jekh čhaj darandili te na našavjol. Oj lela te rovol. Amen vakargjem e siklenge so ol nani korkore ano gav, numaj ol popale darnaj. Tumen kana ka nakhen ano gav? Sar dikhjola kotar upruno hramipe, o personalune navnune pronomia muthavena e vakardutnengi pozicija ko vakaripa. O personalune navnune pronomie me thaj amen muthavena odole kova vakarela thaj akharjola angluno dženo, ba jekhto dženo. O personaluno navnuno pronomi me muthavela o jekhipe thaj muthavela numaj odova so jekh dženo vakarela vaj gandinela. Numaj o personaluno pronomi amen muthavela o butipe kotar o vakardutno vakarela pe anavese thaj e manušenge anavende kola gandinena sar ov vaj kola perena ani jekh grupa e vakarduneja. Misali jekh. Me adive drabargjum jekh šukar pustik. Paramisi. Me gandinav so akaja paramis mangla pe te drabaren sare. Ano akava misali o personaluno navnuno pronomi me si dženo kova muthavela olesko personaluno gandipe. Misali duj, amen drabargjem jekh šukar paramisi, te mangla pe amen ka da vi javerenge te drabaren akava paramisi. Ano akava misal haljol pe so jekh dženo vakarela vaš disave džene kola drabarde o paramisi thaj vakarela pere thaj e amalenge anaveste. Dekhvar o personaluno navnuno pronomi amen na muthavela o butipe, numaj muthavela o jekhipe, thaj o personaluno navnuno pronomi ano vakaripe therela edeja funkcija sar me, kana o vakardutno na mangla te muthavel peste sar jekh dženo. Misal, amen hramina akaja pustik vaš te sikljon sare. Amen na hramina numaj vaš te sikljon disave Roma. Dekhvar asavko vakaripe ovela vi kana o manuš mangela te muthavel piri uči funkcija. Akana te dikha sar deklinjola personaluno navnuno pronomia me thaj amen. Jekhipe thaj butipe, ko kasusi me. Nominativ me, genitiv moro, miri, mere, dativ mange, akuzativ mande, vokativ nani, instrumental mansa, lokativ ko, ka, amende, ablativ manda. Ko butipe amen, ko nominativ, genitiv si amaro, amari, amare, dativ amenge, akuzativ amende, vokativ nani, instrumental amensa, lokativ ko, ka, amende, ablativ amenda. O personalune navnune pronomia tu thaj tumen muthavena kaske vakarel pe, akava si dženo odova kova šunela thaj ov akharjola dujto dženo. O personaluno navnuno pronomi tumen muthavela o butipe. Odova ovela kana o vakardutno vakarela pobut e jekhe dženeske. Misal, me čhave, tumen sian moro barvalipe. Tumen dena mange kamipe vaš dživdipe. Numaj o personaluno navnuno pronomi tumen sakana na muthavela o butipe. Kana vakarol pe po phure manušenca, vaj dženenca kole na pindžarena len but, edejavar asavke manušenge ko vakaripe phenel pe tumen. Tati so akava tumen akana džanglarela o jekhipe. Odova ovela kotaro respekti e dženenge kolenca vakarela pe. Ano hramipe sakana asavke vakaripe hramiona e bare hramea, sar misal. Tumen na dikhjon but phuro. Tumen sien sar jekh terno čhavo. Vaj jekh javer misal. Akaja pustik bičhalav tumenge te drabaren thaj te muthaven tumaro gandipe. Sar dikhena, ano akala misalja vakarel pe jekhe dženeske, numaj na phenel pe tu, dikhet tumen. Personalune navnune pronomie tu thaj tumen dekliniona agjaar. Kasusi tu thaj tumen, jekhipe, butipe. Nominativ tu, genitiv toro, tiri, tere, dativ tuke, akuzativ tute, vokativ tu, instrumental tuja, tusa, tuva. Ko dijalekte, javer dijalekte, lokativ ka tute, ablativ tuta. Ko butipe nakhela nominativ tumen, genitiv tumaro, tumari, tumare, dativ tumenge, akuzativ tumende, vokativ tumen, instrumental tumensa, lokativ ka tumende, ablativ tumenda. O personalune navnune pronomia ov, oj, ol, mothavena so o vakaripe ovela vaš džene, kola nane maškar olende, vaš kolenge vakarel pe thaj akava akhariol pe trinto dženo. Misal, ov pakjasalo so oj šaj te našol kherestar, olako dad bičhalgja la popale oleske. Trinte dženeske personalune navnone pronomengo diklinipe ovela agjaar. Kasusi ov, mušikano jeri. Nominativ ov, genitiv olesko, oleski, oleske, dativ oleske, akuzativ ole, vokativ nani. Instrumental oleja, olesa, oleha. Lokativ ko, oleste. Ablativ oleste. Ko butipe, nominativ ol, genitiv olengo, olengi, olenge, dativ olenge, akuzativ olen, vokativ nani, instrumental olensa, lokativ ko lende, ablativ olenda. Ko jekhipe akana oj, džuvlikano jeri. Oj, nominativ, genitiv olako, olaki, olake, dativ olake, akuzativ ola, vokativ nani, instrumental oja, olaja, olasa, olaha, lokativ ko, olate, ablativ olata. Ko džuvlikano jeri butipe, nominativ ol, genitiv olengo, olengi, olenge, dativ olenge, akuzativ olen, vokativ nani, instrumental olensa, lokativ ko olende, ablativ olenda. Sar dikhjola ano upruno tabele, o personaluno navnuno pronomi ol, kova si butipe sar vaš mušikano agjaar vi vaš džuvlikano jeri, ko deklinipe na purmijola, odova ačhola jekh sar ko mušikano agjaar vi ko džuvlikano jeri. Ko vakaripe o personalune navnune pronomie me, tu, amen, tumen, ol, butvar na džanglarna vaš kole jereske vakarela pe, numaj šaj ko vakaripe maškar džene te džanel pe vaš kaske vakarel pe. Sar misal, me haljum maro, numaj tu na haljan. Vaj amen halem maro, numaj tumen na haljen. Ol na hale. Ano akala misale mothavila so ko hramipe našti džana vaš kole jereske vakarel pe te na džanjem ko kasa vakarela. Ano misali personaluno navnuno pronomia me, tu, amen, tumen, ol, šaj te oven mušikano vaj džuvlikano jeri. Numaj ano javer deklinipja, ko jekhipe thaj butipe dikha so šaj te haljol pe kole jereske vakarel pe. Misali ko jekhipe. Oleski čhaj pherja 18 berša thaj panda na prandisali. Olako dad mangela te bičhalel ola ano fakulteti. Ano upruno misal dikha so o pronomi oleski mothavela so vakarel pe vaš mušikano jeri, numaj o vokali i ko agor mothavela so palo odova avela džuvlikano jeri, čhaj. Agjaar o pronomi olako mothavela so vakarel pe vaš džuvlikano jeri, numaj o vokali o palal mothavela so palo akava navnuno personaluno pronomi avela jekh mušikano jeri, dad. O personaluno navnuno pronomi ola ano amaro misal mothavela so si ano jekhipe thaj džuvlikano jereste. Misali ko butipe. Olengo čhavo sikljola but šukar ani škola. I daj thaj o dad si but lošale. Numaj olenge čhaja nane sar o phral. Olengi škola na nakhela šukar. I daj adekarela olen khere vaš te keren buti. Ano amaro misal, o personaluno navnuno pronomi olengo mothavela vaš butipe, po bute džene, po bute jekhe personesta. Numaj na džangljarla vaš kova jeri vakarel pe te na drabarjem dži ko agor. Agjaar džangljarela so palo oleste avela mušikano jeri ko jekhipe. O personaluno navnuno pronomi olenge mothavela butipe, numaj na džangljarela kola jereske vakarel pe te na drabarjem sa so ovela palo oleste. Ano amaro misal avela čhaja, so si džuvlikano jeri, numaj šaj te ovel vi mušikano jeri čhave, thaj na purmiola niso khanči ano personaluno navnuno pronomi. O personaluno navnuno pronomi olengi mothavela džuvlikano jeri ko butipa. O personaluno navnuno pronomi olen mothavela butipa, numaj na mothavela kole jereste te na džanjem vaš kaske vakarel pe. Ano amaro misal vakarel pe vaš džuvlikano jeri. Olengo, olenge, olengi, olen. Jekh, duj. Iranutne refleksivune personalune navnune pronomia. Iranutne personalune navnune pronomia si pronomia kola irinjona e personeske, e subjekteske palal. Akala personalune navnune pronomia si jekh kotar maj problematikune ko romano vakaripe, odoleske vaš akava pobuvle šaj te drabaren ki romani gramatika. Amen akate ka mothava numaj odova so amen lelem sar standardune regulative, thaj pakja so ka pakjan o Roma amare čačipaske. Akana te mothava sar irinjona o navnune personalune pronomia palal e dženeske substantiveske. Maj anglal te dikha odova so siem siklile angleder ko navnune personalune pronomia, kola irinjona palal e subjekteske. Akava šaj te nikalen ko navnune personalune pronomiengo diklinipe, numaj akate ka mothava misalia. Me dikhav mande, nominativ jekhipe, akusativ jekhipe. Tu dikhe tute, nominativ jekhipe, akusativ jekhipe. Ov dikhol peste, nominativ jekhipe, mušikano jeri. Oj dikhol peste, nominativ jekhipe, džuvlikano jeri. Amen dikha amende, nominativ butipa, akusativ butipa. Tumen dikhen tumende, nominativ butipa, akusativ butipa. Ol dikhen peste, pende, nominativ butipa, mušikano thaj džuvlikano jeri. Sar dikha ano amaro pruno misali, o trinto dženo, sar ko jekhipe agjaar vi ko butipe, ov, oj, ol, na pašljola e personalune navnune pronomeske deklinipaske thaj odoleske akava deklinipasko ovipe ka mothava ani tabela. Ko jekh o kasusi peste. Nominativ. Si ma jekh tikno problemi akate. Akaljum pale. O kasusi peste. Nominativ, peste. Genitiv poro, peske, piri, peski, pere, peske. Dativ, peske. Akuzativ peste, vokativ nani, instrumental peja, sa, pesa, peha. Lokativ ka peste. Ablativ pesta. Ko butipe pende. Nominativ peste, pende, pumende. Genitiv pere, pengo, pengi, penge, pumengo, pumenge. Dativ penge, pumengo, pende, pumende. Vokativ nani, instrumental pensa, pumensa. Lokativ ko olende, pende, kolende, pumende. Ablativ peste, penda, pumende ve olende. Akava so akana mothava, akava si jekh problemi ki amari gramatika, soske akala problemija ovena ano dialekti kana vakara, soske akate si poro, piri, pere. Numa ano javer dialekti vakarol pe pesko, peski, peske. Thaj disave dialekti vakaren pere, pengo, pengi, penge, pumenge, disave dialekti vakaren vi pumenge. Sar so dikhena ani tabela, o deklinipe e refleksivune pronomengo ko genitiv jekhipe si hramimo duj čhane, jekh odova kova pašljola e deklinipaske regulativenge ko refleksivna navnune pronomia pesko, peski, peske, thaj o dujto kova perela e refleksiv posesivune navnune pronomenge, poro, piri, pere, dži ko butipe, o vakaripe pumende šunjola numaj ki Makedonija ko Arlija. Refleksiv posesivuna navnune pronomia. Akala si odola navnune pronomia kola mothavena odova so o personaluno navnuno pronomi therela odova so perela oleske. Refleksiv posesivuna navnutne pronomia purminena, astarena e trinte dženeske personalune pronomenge thana, thaj odova ovela ko genitiv, sar ko jekhipe, agjaar vi ko butipe, ko mušikano thaj džuvlikano jeri. Refleksiv posesivuno navnune pronomia si po, poro, pi, piri, pere, pe, pere. Ko jekhipe thaj pe, pere ko butipe. O hramipe po, pi, pe, si hramipe kotar poro, piri, pere. Po, poro, mušikano jeri, ko jekhipe. Pi, piri, džuvlikano jeri ko jekhipe. Pe, pere, mušikano jeri jekhipe, kova džanglarela vaš butipa. Pe, pere, butipa, sar ko mušikano, agjaar vi ko džuvlikano jeri. Sar refleksivuna navnune pronomia genitivi si jekh kotar muthavipe e refleksiv posesivune navnune pronomenge genitivea, Amen hraminđem olen ko jekh than ani purani tabela, sar pobut Roma vakarena thaj hraminena akava genitiv sar so mothavilo o refleksiv posesivno hramipe. Amen lelem odoleske akava sar angluno, sar standarduno, thaj odova javer mothaven ano pakjarde. Sar thaj kova refleksiv posesiv navnuno pronomi purminela e navnutnen trinte dženeske pronomi, šaj te mothava harne misaleja. Personalnuno navnuno pronomi trinto džene, mušikano jeri jekhipe: olesko, oleski, oleske. Refleksiv posesivuno navnutno pronomi trinto džene, mušikano jeri jekhipe: poro, pesko, piri, peski, pere, peske. Misalja. Ov na mangla olesko čhavo te ovel bilačho. Ov na mangla poro po čhavo te ovel bilačho. Ov ko agor halilo so oleski čhaj našti ko rom. Ov ko agor halilo so piri čhaj našti ko rom. Ov džanlaj vaš oleske čhaveske doša. Ov džanlaj vaš pere čhaveske doša. Personalno navnutno pronomi, trinto džene, džuvlikano jeri: olako, olaki, olake. Refleksiv posesivuno navnutno pronomi, trinto džene, džuvlikano jeri jekhipe: poro, pesko, piri, peski, pere, peske. Misalja dujto: oj na mangela olako čhavo te ovel bilačho. Oj na mangla poro po čhavo te ovel bilačho. Oj ko agor halili so olaki čhaj našti ko rom. Oj ko agor halili so piri čhaj našti ko rom. Oj džanlaj vaš olake čhaveske doša. Oj džanlaj vaš pere čhaveske doša. Akate personalno navnutno pronomi trinto džene mušikano jeri butipa: olengo, olengi, olenge. Refleksiv posesivuno navnutno pronomi trinto džene mušikano jeri butipa: pengo, pumaro, pengi, pumari, penge, pumare, pere. Amen mislina kaj akava angluno valjani te lel pe vaš standardimi, odola javer si lokalune vakaripja. But si hari Roma kola vakarena pengo, pumaro, pengi, pumari, penge, pumenge. Ko akalenge thaj vakarena agjaar sar si trinto dženo ko personalno navnutno pronomia, ko butipe thaj ol si olengo, olengi, olenge. Numa i kana vakarel pe vaš butipe ko trinto dženo ko personalno navnutno pronomia, edi avar maj but lelol pe trinto dženesko refleksiv posesivno navnutno pronomi kova si pere. Misalja: ol na mangle olengo čhavo te ovel bilačho. Ol na mangle pengo, pumaro čhavo te ovel bilačho. Ol ko agor halile so olengi čhaj našti ko rom. Ol ko agor halile so pengi, pumari čhaj našti ko rom. Ol džanenaj vaš olenge čhaveske doša. Ol džanenaj vaš pere, penge, pumare čhaveske doša. Penge, pumaro, pengi, pumari, penge, pumenge. Napersonalune navnutne pronomia. Napersonalune navnutne pronomia, sar haljol pe vi kotar anav, na muthavena e dženo ko jeri, soske si jekh vaš solduj jeri thaj vaš solduj ginde. Napersonalune navnutne pronomia ulavena ano: A. Pučutne navnutne pronomia. Akala navnutne pronomia si pronomia kola pučena thaj rodena dževapi. Asavke pučutne navnutne pronomia sakana arakhljona angli vakarin. Akala navnutne pronomia si ko, thaj so. Misal: ko avela adive? So kere tu? O pučutne navnutne pronomia purmiona ko kasusi. Akana te dikha sar dekliniona o pučutne navnutne pronomia. Pučutne navnutne pronomi kasusi ko. Nominativ ko, genitiv kasko, kaski, kaske, dativ kaske, akuzativ kaste, vokativ nani, instrumental kasa, lokativ ka, kaste, ablativ kasta. Pučutno navnutno pronomi so, nominativ so, genitiv sosko, soski, soske, dativ soske, akuzativ so, instrumental soa, lokativ sosta, ablativ sosta. B. Nadžandune, nadefinime navnutne pronomia. Akala navnutne pronomia si džiko thaj diso. Sar misal, džiko khuje ano amaro kher. Diso bi adžukerdo ulo adive. C. Negativuna navnutne pronomia. Akala navnutne pronomia si konik thaj kanči. Misal: konik mande na kamela, kanči na mangav tumende. Ko D, sasutne navnutne pronomia. Akala navnutne pronomia si sakova, sakoja, sakola, sogod, misal. Sakova manuš kamela pe čhaven. Sogod kinjum me čhavenge. Avutno sikljovipe eftato ovela popale vaš adjektivuno pronomia, soske but lugo video ka ovela sine, odoleske me čhinajum, taj pana jekh programi ka kera adjektivune pronomienca ko dujto. Ake kamle phralalen taj phenjalen, vi adive alem ko agora dive adisune videoske, taj ma bistren ker akava so dikhe, te manglen te de phiko e romanipaske, ker subscribe, share, taj o jerzi, putar o jerzi te oven informime kana ka kera javer video. Tumen so sikljona romani čhib kotari gramatika, odova valjani te sikljon kotari jekhto dži akana šovto, ake akava video, numa odola džene kola na džanena romane, vaš olenge si 10 javer video, 10 javer kursija, kola šaj te sikljon vaš te aven dži ko akava sikljovipe so amen sikljova akana. Dži ko javer video, pošunipe.